Hi juri ko, aña channel neltan ko, tising nawa video ing agu kede. Ape pe neltoya, hau chotoni chilike bu baiye, hau chotoni. Ikutan geya. Edeki, pelel dai ikutan geya, nende ñam ked kowa. Ino otara nende mendana. Chit. Ne marchi pe nel dai ten geya, ando ne rasui, ne rasui ko meta. Ando na guti marchi, ne hende hende ya guti marchi. Na ayar te niku rid le kowa. Hau ko, chilike bu rid kowa nel kope. Rid no ked kowa. Na do, unda joko gunde no le kowa. Hau chotoni. Enka ko rid kowa. Ne rasui, ne marchi, ne guti marchi, na joko gunde no le ya. Hau ko lo chotoni lo mise wa. Na do gunde sika ked kowa, hau ko. Chotoni, gunde sika ena ko. Jo, pura paya or do uli da alope joroya. Gunde sika ked kowa. Tatia joko ing idiya. Entenen dirring emya. Entenen tatia reng em kowa. Oh, chilike rasi joro tana, oh baba re. Ne haya ge leliana. Pura bu idiya, entar bu rikeya. Oh, na do rid no bayana ko juri ko. Nende ñam ked kowa. Baniya. Paste ko bayine. Endo bu jom leka ko chilike adaw tana. To juri ko jom kore do pene, ape joko ene, jom leka ko ape. Min bani chotoni bayi kene, oh. Ajal chote, nogo nahat, nogo nahat, moroi, moroi tana ko.